SBC i kontinyen avek bann progranm politik an faver bann parti politik e kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer byento. I annan set parti politik e kat kandida endepandan ki pe partisip dan eleksyon. Progranm pou pase an de parti dan lord en tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer. Tanto, nou prezant progranm an faver Seychelles People's National Movement, SPNM, bann kandida endepandan, Laliberte, Mouvman Lavwa Seselwa, MLS. Bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan tou bann progranm i pwennvi sa parti oubyen kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou konmans avek Seychelles People's National Movement, SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kri tre byen. Ser, frer, lepep Seselwa, espesyalman dimoun Anse Boileau. Ozordi dan nou progranm, nou pou donn ou sans pour get PPB Anse Boileau. Nou kandida se pa lot ki Madanm Sheila Dodin. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kri tre byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Remet pouvwar dan ou lanmen. Byenveni mon distrik beni Anse Boileau. Mon krwar mon pa bezwen gran lentrodiksyon, akoz tou dimoun dan distrik Anse Boileau zot konn mwan. Mon'n ne Anse Boileau, mon'n lekol primer, segonder Anse Boileau, mon'n marye avek en zabitan Anse Boileau, e mon'n fer lekol Anse Boileau, e la pour 25 an mon pe travay dan daycare Anse Boileau. Mwan menm Sheila Dodin. Savedir zabitan Anse Boileau, zot tou zot konn mwan. Mon osi en lider spirityel pour 30 an, avek 10 an letid dan lekol teolozi dan liniversite Pan African Christian University, Kenya, kot mon'n fer mon diplonm, mon Bachelor of Arts, e la mon pe fer mon Master's Degree dan Transformational Church Leadership. Savedir mon kalifye pour mwan reprezant zot konman zot kandida. Ozordi, zabitan Anse Boileau, mon'n vin devan zot pa zis konman en kandida, me konman en serviter ki'n ganny apele pour diriz nou distrik, pour ede dan nou distrik, dan ladrwatir, dan konpasyon ek kouraz. Ozordi, nou pei i soufer. Nou vwar sa dan lizye nou bann zanfan, dan lakantite maladi ki pe ogmante, dan semen kot drog pe detri lavenir e detri bann lakour, kot disiplin ek moralite pe disparet. Nou pa kapab ferm nou lizye lo tousala. Konman bann servant leaders, nou bezwen reponn sa lapel, pa avek lafreyer, me avek lafwa ek lasirans ek aksyon. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kri tre byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Remet pouvwar dan ou lanmen. Zabitan Anse Boileau, zot pe dir mwan ler mon'n vizit zot, fer rann zot zot delo dou. Wi, Anse Boileau i annan bokou larivyer. Nou vwar nou delo pe al gos, nou vwar nou delo pe al drwat. Tro bokou dimoun pe malad akoz delo ki sipoze amelyor zot lavi pa neseserman pe fonksyonn parey i neseser. Zot ti dir nou pour dir zot pou donn nou delo desalinen ler i annan lasesres. I resanble ki Anse Boileau, 7 lo 7, 24 lo 24 i annan lasesres. Si zot elekte mwan, mon pou demann latransparans total dan tretman delo. E PUC ensi ki Minister Lasante, zot bezwen donn piblik en rapor lo tretman delo e si in byen mineralize pour benefis piblik. Delo prop pa en liks, i en drwa. Zabitan Anse Boileau, sa kanpanny ki nou'n lans nou ladan i en mouvman pour gerizon, pour lazistis, pour drwa. Ansanm, nou kapab retourn Sesel pour Seselwa. Pa zis dan bann polisi, me dan nou lespri. Annou leve, pa pour nou menm, me pour nou zenerasyon ki pe vini. Ler ou al vote le 25, 26, 27 Septanm. Les Bondye gid ou. Pa regret ou vot. Donn ou vot son valer. Vot pour vizyon. Vot pour Sheila Dodin pour Anse Boileau. Ki Bondye i beni nou distrik e nou pei. Remet pouvwar dan ou lanmen. Bann zabitan Anse Boileau, mwan, mon zabitan depi mon lanfans, mon'n ne, mon'n grandi Anse Boileau. Depi tou sa letan ki mon'n Anse Boileau, mon'n toultan close avek Miss Sheila. Dan tou mon difikilte, dan tou mon problenm, toultan i ti laport ouver, i ti welcome mwan dan tou mon bann sitiasyon lavi ki mon'n fer fas avek. Miss Sheila i en dimoun ki ne la, in grandi tou sa letan Anse Boileau, pa zanmen gard zot vot pour bann zabitan ki pa zanmen Anse Boileau. Ozordi, manrmay, pa gard zot vot, donn Miss Sheila sa vot ki i merite. Mersi. Vot Sheila Dodin, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou nou kri tre byen. Ser, frer, lepep Seselwa, i fer mwan en gran plezir pour adres zot ankor dan konklizyon progranm lezislatif. A sa staz, mon anvi remersi zot pour zot komanter, zot sipor, e tou bann dimoun ki'n pran letan, Sesel, aletranze, pour felisit nou lo fason ki nou'n adres zot e nou progranm ki nou'n prezante. Nou anvi dir zot en gro mersi. Me sa mersi i merit pa fini la. In ariv ler osi pour ou konmans mazinen e pran desizyon pour ki ou pou vote. Pour la premye fwa dan pei, SPNM, en nouvo parti, in vin avek en propozisyon dan ki i anvi donn ou pouvwar dan ou lanmen. E nou pa pe zwe lo la. Dan en vre demokrasi, pouvwar i reste dan lanmen lepep Seselwa. Se lepep ki swazir, se lepep ki zet anba, se lepep ki reelekte. Mon krwar a sa staz ou'n konpran pour dir i enportan annan en bon Lasanble. Pour plizyer lannen, anba plizyer dirizan ki'n vini, ou'n vwar ki mannyer Lasanble in fonksyonnen. SPNM, nou pe propoz ou donn nou en Lasanble ki balanse. En Lasanble kot ou bann MNA i pou bezwen negosye avek kanmarad pour pas bann mosyon. Sa pou garanti ki nenport dimoun ki oze anmenn en lalwa, nenport dimoun ki oze anmenn en sanzman dan Konstitisyon, i pou bezwen, parey nou dir an Kreol, tat byen son dilo. Savedir vreman fer son homework avan i anmenn sa bann lalwa pour pase. Akoz? Akoz dan Lasanble, bann lezot parti ki zot louvraz osi se pour garanti proteksyon Konstitisyon, pour asire ki ou byennet i ganny pran ka avek, pour kestyonn zot e pour challenge zot. Zot pou bezwen, pour en bon pe lenstans, negosye an deor Lasanble lo bann mosyon pour kapab siport kanmarad. E sa pou garanti ki ou vreman ganny en Lasanble ki for, en Lasanble ki pou pas bann lalwa ki dan lentere Seselwa. SPNM osi pe propoz ou ki tou son bann kandida pa pou pran ou vot apre disparet e zis reprezant ou dan Lasanble ki mannyer zot ganny bezwen. Sa pa'n vreman marse, sa pa dan nou lentere. Nou pe propoz ou bann kandida ki pou vreman donn ou pouvwar dan ou lanmen e loportinite pour partisip dan ou lalwa, dan ou Lasanble Nasyonal e dan sanzman menm Konstitisyon letan i vini, e menm donn ou loportinite pour osi demann ou bann kestyon pour li kapab demande avek bann dirizan pour rann gouvernman rann kont. Mon krwar nou pou le sel parti ki, si nou ganny elekte, ki nou pou vreman fer li ou Lasanble. Pa bann demagozi bat latet, me vreman fer li ou Lasanble. Mon pou montre ou ozordi dan progranm enn de fason ki bann mosyon, ben keksoz in pase dan Lasanble, e osi bann promes ki gouvernman in fer, zot pa'n garde. Get en kou sa bann klip, apre nou a kontinyen avek sa progranm. Letan mon donn en parol, mon gard sa parol konman en parol sakre. Mon senserman krwar ki pou dir Sesel, dan sa prosen 5 an, anba en gouvernman LDS, i pou kapab otosifizan dan prodiksyon poul, pork ek enn de lezot lavyann. Minis Lagrikiltir, Minister Lagrikiltir, i anvi entrodwir bann nouvo kalite kabri. E sa, i osi lo nou azanda pour nou enport sa bann nouvo kalite kabri e avek training ki nou dimoun i ava gannyen. Nou pou travay pour ki laz retret oubyen laz ki zot ganny zot sekirite sosyal i bese. Ou ti dir ki byento ou pou fer en diskour kot ou pou nonm non tou bann trafiker drog dan pei. Yes, nou konn zot. E alors, mwan mon pou bouz en lot pa ankor, kot wi mon pou nonmen sa bann dimoun. Si ou konman en minis, speed limit i 40 mil a ler, e ou pe fer 43, gard fodre i aret ou e i sarz ou. Sesel i bezwen reste en sanpyon lanvironnman. Gouvernman LDS pou fer sa bann keksoz swivan. Premyerman, detri lespes anvaisan avan ki i detri nou. Nou pei nepli kapab asize e les nou labote ganny defigire par lalyann ek lespes anvaisan. E travay pou konmanse imedyatman, an kolaborasyon avek group sivik, volonter e dimoun ki pe rod travay. Pou montre komitman LDS dan sa demars, en vilaz soutenab ki depann selman lo lenerzi renouvlab pou ganny kree lo enn nou bann zil. Sa pou en showcase e vin en latraksyon touris dan son prop fason. Nou pa pou zis koze, nou pou met li an aksyon. Pour sa ki konsern gouvernman li menm, biro ek minister, biro bann minister, pardon, ek bann lazans gouvernman i tro eparpiye dan bokou landrwa. Gouvernman LDS pou konsantre tou servis gouvernman dan en sel landrwa lo later konble. Mon garanti zot tou la anndan ki sa lekip ki nou pe anvoy Ile du Port pou refize zis rubber stamp sa ki Legzekitiv i anvoy kot nou. Zot a dakor ki dan LDS napa yes man. Pa toultan ki en manm, menm si i annan en lanvi, i kapab anmenn en issue devan, akoz li i bound par sa party line. E akoz napa kekfwa sa laliberte konpletman pour li kapab anmenn sa devan, nou vwar ki sa i kwense. I akoz nou slogan i dir, ou lavwa dan Lasanble, ki ou vwar lo tou billboards bann kandida LDS dan tou le 26 distrik. Dan manifesto LDS, zot ti ganny dir klerman ki zot pou defann drwa sitwayen e piblik, lopinyon piblik kont Egzekitiv e demann bann kestyon difisil. I enn bann keksoz ki nou pa ti vwar. Onorab Pillay, mon rod zot pou maltret zot. Sa se mon rol dan sa Lasanble. Mon vin rod ou, mon vin rod ou pou maltret ou. Chief Whip LDS, evidaman, ou bann manm pa la. E ou pe lev lanmen. Mon ekspekte ou pe al dir mwan napa quorum. Be ou a donn mwan en leksplikasyon, silvouple. Mon anvi dir ou, premyerman, wi, napa quorum. Dezyenmman, mon anvi ou gidans konman Speaker Lasanble an relasyon avek nou travay. Parske depi nou'n konmanse, i annan sa bann zwe antre, taye, walk out. Nou lo kote LDS, nou asize, nou anval tou serpan, par latet, par lake dan term Kreol, parey nou dir, letan bann manm US pe koze. Me nou pa ankor ganny konpran akoz zot, letan nou, nou pe koze, zot pa montre nou menm kourtwazi ki nou, nou montre zot letan zot pe koze. Manm pour vot lo mosyon, manm ki vot an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki vot kont, lev lanmen. Lo mosyon anmennen par Onorab Gabriel, 10 manm in vot pour, 21 manm in vot kont. Donk mosyon in ganny rezete par Lasanble. Nou a vot lo sa Bill. Manm ki vot an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki vot kont? Lo Private Members Bill, anmennen par Onorab Sebastien Pillay, e lo Second Reading, Public Persons Declaration of Assets, Liabilities and Business Interests Amendment Members Bill 2025, nef manm in vot pour, 24 manm in vot kont. Sa Bill pa'n ganny aprouve par Lasanble. Lepep Seselwa, lepep Seselwa, mon pep Seselwa, se zot ki anploy sa bann politisyen. Se zot ki pey nou saler. Se zot ki dir nou ki pou fer. Pa zot ki pou dir ou ki pou fer. E se sa kot lemonn i vin alanver, Mr Speaker. Se sa ki mon pe dir. Ozordi Seselwa in sitan vin mouton pour lezot ganny dikte par bann politisyen. Gouvernman SNP pou premyerman pran en rediksyon dan lapey e sanz lalwa. Se bann politisyen ki double zot lapey. Se bann politisyen ki ganny tou keksoz. Politisyen i ganny gratite 14yenm mwan lafen lannen. Politisyen i ganny li pansyon letan i ankor zenn. Fodre pa ki politisyen li i met li lo en klas laba anler e i regard anba lo pep Seselwa. En kandida oubyen nenport politisyen ki prezant en progranm e fer kek promes pandan kanpanny eleksyon, i oblize enplimant sa progranm oubyen delivre lo sa promes ki lepep in elekte li lo la. Mon asire ou'n vwar pour dir bokou politisyen ki'n vini in bat ou latet. Zot in zis pran pouvwar apre ale, pran ou vot apre ale, e ozordi rezon ki nou'n vin devan ou, se akoz bokou bann promes pa pe ganny garde. SPNM i annan sa pei a ker. Nou annan ou a ker. Nou annan ou konman en paran tousel dan ou lakaz a ker. Nou annan ou ki pe ganny difikilte avek sa saler ki ou pe gannyen, bann keksoz pa pe kapab akorde, ou pa pe kapab fer de bout zwenn. Nou konnen pour dir pour en bon pe lannen, ou pe viv lo en saler lafen di mwan, e by the time le 5 in vini, ou napa larzan, e bokou zot i war zot sitiasyon kwense. Se pour sa rezon ki SPNM pe vini pour reprezant ou. SPNM i ekstra konsernen avek lavenir Sesel, lavenir lenfliyans bann kominote enternasyonal lo Sesel. Fodre ki nou gard nou souvrennte a tou pri, e ou, ou enportan ladan. Se pour sa rezon mon anvi ankouraz ou pour vot SPNM, pour siport tou nou bann kandida lezislatif. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kritye byen. Avek SPNM. Pep Seselwa, pour sa eleksyon ki pe vini, 2025, fer en desizyon. En bon desizyon ki ou pa pou regrete. I annan bokou keksoz ki pe arive aktyelman ki nou menm nou demann kestyon. Servis piblik, lakourtwazi, mon krwar nepli egziste. Ou al kot dokter bomaten, ou war ou lapwentman nek apremidi. Ou al tir disan azen, ou ganny sans tonm feb lo ban pour en bon servis de kalite. Pour nou kapab vwar ki nou lasante pe bouz devan, kot nou bann dimoun ki bezwen swen, ki malad, i ganny sa lasistans e sa swen. Ki zot monte desann, zis pour zot al get en rezilta, zot depanse bokou. Kot zot fer bann tes, me rezilta i tarde. I kout zot bokou. Dan bann biro piblik, kot ou ale, ou al rod led, ki zot anvoy ou demen tanto. I annan tro bokou keksoz, tro bokou birokrasi, tro bokou keksoz ki pe arive pour ou zis kapab ganny en led. Sa zanfan ki malad kronik, ki bezwen sa led, ki son paran i bezwen tonbe leve zis pour ganny en led finansyel, me son demann i ganny refize. Akoz i annan tro bokou faver ki pe ganny fer. Ouswa sa paran ki bezwen al anmenn son zanfan dezabilite, ouswa son ser dezabilite ki bezwen sa swen, me son demann i ganny refize. Me par kont i annan en bann ki gannyen ki pa merite. Annou annan en balans. Annou aret tay deryer partizan politik. I nepli ler. Me in ler pour fer en bon desizyon. Mwan mon krwar ki Robert Moumou i sa zonm ki nou devret met ater lo nou papye konman sa enn ki merite pour anmenn sa pei devan. Pour nou kapab war sa vre lalimyer, ki sa nyaz nwar ki ankor la ava vreman sorti. Annou pa per le 27 Septanm letan ou pou al vote. Fer en desizyon ki ou pa pou regrete. Ser, frer, zabitan, konman zot kandida pour Grand Anse Praslin, mon vin devan zot avek bokou limilite e pour asir zot ki mon pou vin sa lavwa pour Grand Anse Praslin ki pou anmenn zot bann konsern dan Lasanble. Bokou i anvi ki Praslin osi i ganny en por lapes e osi bann lezot fasilite, parey bann ponton ki pou fasilit bokou bann peser pour fer zot debarkasyon ek zot bann anbarkasyon, zot bann keksoz. E osi, dan mon parkour, partou ki mon pase, dan bann door to doors, mon war bokou fermye ki pe kriye, leokri avek sa bann problenm ki zot pe gannyen, espesyalman ler i annan lasesres. E osi sa pou enn mon priyorite ki mon pou fortman adrese, ki lo Praslin pou annan plis bann rezervwar ki pou ganny konstri pour ede ler i annan lasesres pour bann fermye. E mon ankouraz zot, e mon asir zot ki sel parti ki zot kapab vote, ki zot lavwa pou ganny tande, se vot pour SPNM, vot pour Robert Moumou konman nou Prezidan. Mersi, ki Bondye a beni zot. Ser zabitan La Digue e Zil Pros, en vot pour mwan i en vot pour en serviter ki pou met ou lentere avan. Pour ou, sa bann peser ki ankor pe esper en lapas Anse Réunion ki zot in demande depi 15 an. Pour ou ki konsernen avek mank sekirite lo semen, sirtou avek sa speed inakseptab serten i fer ek sa bisiklet elektrik. Pour ou, teachers ki'n toultan ganny dir ki ou travay i nob, me ou saler i pa vo lapenn konpare avek ou kondisyon travay. Pour ou ki anvi war bann loportinite ganny byen departaze parmi nou bann zabitan e non pa selman pour en pti group dimoun selman. Pour ou ki anvi fer en pti biznes me ou war li difisil. Pour ou ki'n travay pour ganny ou keksoz e ki anvi zwir li anpe. En vot pour mwan i en vot pour en kandida ki pou la pour ou, ki pou ekout ou konsern e pou met ou pwen devan. Alor, pour sa prosen eleksyon, vot pour mwan Edith Jacques, vot SPNM e repran pouvwar dan ou lanmen. Ki Bondye beni zot. Mersi. Ser, frer, zabitan Baie Ste Anne. Konman kandida ki pe debout pour Baie Ste Anne, mon pe ankouraz zot pour fer mon konfyans e pour elekte mwan pour sa prosen 5 an. Pouvwar pour fer sa sanzman i dan ou lanmen. SPNM i sa parti ki pare pour reprezant zot. En vot pour SPNM i en vot pour en meyer lavenir, pa zis pour ou, me osi pour ou fanmir. Vot pour en parti ki annan ou zentere a ker. Vot pour en kandida ki pou prezan a tou moman dan sa 5 an. Vot pour en meyer sistenm lasante, ledikasyon, lagrikiltir e redonn lafanmir son vre valer. Reanmenn moralite e bann valer dan nou lakominote. Alor zabitan Baie Ste Anne, vot pour mon Innocente, vot pour Msye Robert Moumou konman Prezidan. Mersi, ki Bondye i a beni zot. Pep Seselwa, zot pe realize konmela ki Sesel pe ganny anvair par lasorselri. E nou'n vwar ki mannyer i annan in ganny arete airport. E nou'n temwanny tousala. Alors, pep Seselwa, in ariv sa letan pour zot swazir bann leaders ki pou ed Sesel sorti dan sa nivo fernwar ki'n tonm ladan. Nou vizyon se pour ed lafanmir. Nou vizyon se pour fer Sesel pli for. Nou vizyon se pour donn zot sa konfidans dan en Bondye ki kontan zot, ki'n vin tir lafreyer dan zot lavi, ki oule zot viv dan laliberte, dan lape e lespwar. Alor, zabitan Anse Boileau e lezot landrwa kot nou annan bann kandida SPNM e ensi ki nou kandida Prezidan, nou pe demann zot pour donn nou zot vot e zot pa pou regrete. En vot pour nou, se en vot pour zot ladelivrans. En vot pour nou, se lespwar pour zot zanfan, se lespwar e en lavenir dan lape. Ki Bondye i beni zot. Mon apel Michelle Momo e mon en dirizan spirityel dan Sesel pour plis ki 20 an. Leta spirityel Sesel i vreman alarman. Dan sa 4 lannen ki'n pase, nou sitiasyon spirityel in vin pli pir zour e zour. Parey nou'n aprann dan parol Lesenyer, i enportan ki nou lider i enn ki anmenn faver Lesenyer lo nou pei. Dan sa eleksyon ki pe vini, i enportan ki ou desizyon, ou vot i konte e swiv lafason e travay ki Lesenyer i anvi fer dan pei Sesel. Bokou nou, nou'n priy en kantite lannen, Senyer, donn nou en dirizan ki spirityel, donn nou en dirizan ki kontan Bondye, donn nou en dirizan ki kapab anmenn sa pei e diriz sa pei dan en fason ki Bondye i ava ganny plezir. Ozordi ou lapriyer in reponn, e vwala nou annan nou en zonm Bondye konman nou kandida prezidan. Nou bann kandida MNA, tousala i konn Lesenyer e zot tou pou anmenn en diferans spirityel dan sa pei. Mon ankouraz tou pep Seselwa, annou fer bon desizyon. Bondye pe regard sa vot. Bondye i pe gete ki ou pe swazir, akoz ou vot pe dir ek Lesenyer, mon anvi fer sa ki ou anvi fer dan sa pei. Vot pour SPNM, vot pour Prezidan Robert Momo. Mersi bokou. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kriy tre byen. Avek SPNM, Sesel. Mon osi anvi koz ek ou ki spirityel. Ou konn tre byen ki pe pase. Ou konnen pour dir kot nou pe viv, i pa neseserman zis lalimyer, me fernwar pe antre pour donn bal. Nou'n vin devan avek en tim ki annan lasazes Lesenyer, ki pou kapab filtre e paste tou sa bann lalwa e debiske bann trik satanik ki pe antre dan nou pei. Se pour sa rezon nou pe dir avek ou, fer byen ou swa. Vot SPNM. Vot pour nou kandida lezislatif, nou wit kandida dan bann diferan distrik. Vot pour mwan menm, Robert Momo, vot pour SPNM e ansanm nou repran pouvwar dan nou lanmen e dan ou lanmen. Pik nimero 5, donn li 5. Vot Robert Momo, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou, nou kriy tre byen. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Seychelles People's National Movement, SPNM, ki pe konteste eleksyon Lasanble Nasyonal le 25, 26 ek 27 Septanm. Dezyenm progranm i an faver bann kandida endepandan. I annan kat kandida endepandan e sakenn i ganny 6 minit edmi pour zot progranm. Progranm i pas dan lord alfabetik non zot distrik, sa i Au Cap, Glacis, Grand Anse Praslin ek Plaisance. Nou pas lo progranm Manmzel Flory Larue. Odela tou diferans, nou reste Seselwa. Bonswar zabitan Au Cap. Se an Zen 1993 ki Trwazyenm Repiblik ti ganny formen atraver en referendum, kot nou ti vot pour nou Konstitisyon ki ti met an plas prensip separasyon pouvwar ant legzekitiv, lezislativ e zidisyer. Seselwa ti vot dan premye eleksyon demokratik pour Lasanble Nasyonal e nou ti ganny reprezante anba MNA pour Anse aux Pins. E se an 2002 ki nou ti ganny nou premye reprezantan pour Au Cap atraver Madanm Desirat dan trwazyenm Lasanble e Msye Mark Naiken dan katriyenm Lasanble an 2007. An 2011, lopozisyon prensipal ti boykot eleksyon e pa ti met en reprezantan pour eleksyon Lasanble. Au Cap ti annan 3322 dimoun lo lalis voter e zis 2527 dimoun ki ti partisip dan sa eleksyon. Me, dan en aksyon ekstraordiner, 946 vot ti ganny rezete konman bann vot gate e zis 1581 vot ki ti ganny konte an total, e Madanm Muriel Marie ti vin nou MNA. Tou nou MNA ziska sa letan ti reprezantan sa parti ki ti ankor apele SPPF, e dan tou sa bann eleksyon prezidan pei ti sorti dan menm parti. An 2016, voter Au Cap ti pran en lot direksyon e ti vot pour LDS par en gran mazorite pour elekte Msye Stephan Pillay konman nou MNA pour sizyenm Lasanble, kot en mazorite manm ti sorti dan parti lopozisyon, sa ki ti koni konman Lasanble 15 lo 10. Prezidan pei sa letan ti sorti dan Parti Lepep. Sa ti istorik e Egzekitiv ti bezwen adapte e viv dan en koabitasyon. Mon fyer ki mon ti form par sa sizyenm Lasanble pour anmenn en gran konesans pour pep Seselwa lo fason ki sa lenstitisyon i travay. Sa in ouver lizye Seselwa lo ki bann demars ki kapab ganny fer lo zot par ler manm i ekout zot e travay pour zot pour met zot lavwa e zot lentere devan. Se atraver sa traze ki an 2020, zabitan Au Cap ti vot ankor pour en manm LDS, Miss Kelly Samynadin, dan setyenm Lasanble. Sa tour lorizon lo listwar rezilta eleksyon dan nou distrik i montre ki konman en distrik, zabitan Au Cap in kapab anmenn en lot kalite reprezantasyon pour nou distrik ler zot ti santi ki ti neseser. Ozordi, an 2025, ki sa i vedir pour ou letan ou pe konsider ou vot pour sa de eleksyon ki pe vini le 27 Septanm? Kwa ki ou pou kapab viv avek pour sa prosen 5 an ou lavi? Dan sa eleksyon, mon pou sel kandida endepandan, san okenn afilyasyon okenn parti politik. Mon en kandida avek en leksperyans plis ki 7 an dan Lasanble. Mon konn prosesis e personn pa pou kapab anpes mwan pour delivre dan mon manda konman MNA elekte pour Au Cap. Sa pei kontinyen avanse, sirtou dan lafrater. Mon vizyon pour Au Cap se pour reanmenn sa lantant kominoter kot tou zabitan i santi ki ganny vwar e ganny rekonnet. Pour bann ki pli zenn, mon determinen pour angaz mwan avek lekol primer Au Cap, kot nou pli pti zabitan i konmans entegre pour form zot bann premye zanmi. Mon langazman pou osi avek lekol segonder Pointe Larue, Anse Royale, ou menm Anse Boileau, kot zot kontinyen zot letid. Nou bann pti trezor i osi bezwen striktir atraver daycare, en playground e bann bon lenfrastriktir sportif ki devret kontinyelman ganny mentenir. Mon pou pouse pour en sant kominoter ganny konstri dan distrik pour nou bann zenn annan en fasilite avek bann aktivite detant. Mon rekonnet ki ozordi i annan bokou bann manman tousel dan kominote e mon espere ki atraver traze ledikasyon zot zanfan ki mon pou ganny loportinite pour zwenn zot, pour travay ansanm, pour donn zot tou sipor posib dan sa parkour. Nou kominote adilt i enn ki zenn, for e dinamik. Statistik i montre ki bokou nou zabitan i annan kalifikasyon akademik, zot bann antreprener, zot propriyeter biznes, e bokou zabitan i propriyeter zot prop lakaz. Mon angaze pour kontinyen asiste sa group dimoun kan zot bezwen pour donn zot sa sipor pour kontinyen anmenn devlopman dan nou distrik. Pour angaz zot dan bann lalwa ki pou annan en lefe direk lo zot trazektwar ki zot ete. Pour bann ki pa dan lanplwa, mon annan lentansyon pour idantifye zot e travay direkteman avek minister konsernen pour donn zot en kad e pour fer en zefor pour met zot dan lanplwa. Mon pou travay akote bann zofisye, bann zabitan dan sa progranm e bann anplwayer pour fer sir ki sa traze i ganny soutenir dan son lasenn antye. Sa pa anpes nou osi annan bann difikilte atraver problenm sosyal. E dan sa domenn, mon fer en komitman ki bann progranm trouve dan bidze atraver bann minister i ganny enplimante dan Au Cap pour vin angaz zot direkteman avek nou zabitan isi dan Au Cap. Sa pou aplik pour nou bann zabitan ki'n perdi zot direksyon atraver labi sibstans ki afekte zot e zot fanmir e osi nou kominote. Mon pou travay avek bann ki annan konesans dan sa domenn pour trouv en fason pour kominik avek bann tel zabitan. Mon laport i ouver pour ekout e diskit propozisyon sorti kot zabitan zot menm ki annan en leker konpasyon pour travay ansanm konman en tim. Kontinyen avanse, sirtou dan lafrater. Ler nou met zefor ansanm e fer progre konman en kominote, nou pou vwar sa sanzman ki nou, nou oule. Nou tou nou annan en vizyon pour Au Cap, kot i annan enklisivite, sekirite e lape. Me se selman par vin ansanm konman en kominote ki nou pou kapab fer progre kontinyel pour akonplir sa vizyon. Mon remersye sa gran kantite zabitan ki'n akey mwan devan zot laport e konfirm avek mwan ki zot pou donn mwan sa vot. Pour bann ki mon pa'n ganny sans rankontre, mon demann zot en tre gran leskiz e mon angaze pour kontinyen sa parkour vizit. Sa eleksyon i anmenn en presyon pour fer en swa pour swazir meyer kandida pour reprezant ou dan Lasanble Nasyonal. Ou pou dan laliny vote ou tousel, san kouler parti politik. Ou pou egal avek tou dimoun dan lasosyete pour esper sakenn son tour pour vote. Ou pou annan en sel vot pour selekte en kandida pour Lasanble. Se dan total tou sa vot endividyel ki pou donn ou, ou reprezantan pour ou distrik pour al dan Lasanble konman MNA Au Cap. En vot pour mwan, Flory Larue, se en garanti pour annan en lavwa pour Au Cap dan Lasanble pour sa prosen 5 an. Mersi. Lot progranm i pour Msye Kenneth Pierre. Vot Kenneth Pierre, fer sa. Nouvo lider, Sesel i bezwen ou la. Nouvo lider, Sesel i bezwen ou la. En lavwa for pour... Mon anvi remersye DA. Mon konnen ki pou dir, par zot laplodisman pour zot DA, mon santi ki pou dir, zot santi ki pou dir zot DA i pe travay avek zot e ki i aksesib. E mwan mon anvi ki tou bann DAs, zot vin travay pour tou dimoun dan sa distrik. Kenneth's rising, bringing change to the scene. With every vote, we'll build up our dream. Independent spirit, standing tall. Time for action. Let's answer the call. Our voice is strong. United we stand in this election. We'll take command. Your vote, our voice. Let it. Bonswar mon bann frer e ser zabitan Glacis. Mon apel Kenneth Pierre, ou serviter, ou kandida endepandan pour sa eleksyon Lasanble Nasyonal 2025. Premyerman, mon ti a kontan prezant mon leskiz pour ou ki mon pa'n ganny sans pas kot ou pandan sa pti peryod kanpanny. Me sa, i pa vedir ki mon'n oubliy zot. Me okontrer, mon'n pas bann lenformasyon lo nou paz Facebook distrik, Glacis 20 Onwards. Me dan lot kote, mon ti a kontan osi remersye ou ki mon'n ganny sans dyaloge avek. Mersi pour zot lakey e zot letan pour partaz avek mwan. Odela, pandan sa kanpanny, mon'n partaz mon vizyon, mon'n eksplik zot akoz mon pe debout konman en kandida endepandan. E mon'n propoz bann solisyon pratik lo bann defi ki nou tou nou pe fer fas avek dan nou distrik Glacis. Me pli enportan ankor, pandan sa kanpanny, mon'n annan loportinite pour ekout zot, e se sa ki'n donn mwan plis lafors e plis determinasyon pour travay pour zot tou. E avek gran plezir pour mwan anonse ki deza apre 3 mwan ki mon pou'n ranport sa eleksyon, i annan en group biznesmenn ki'n pare pour kree en fon pour ed bann zabitan ki dan difikilte pour fer de bout zwenn. E sa, i baze lo sipor bann komodite de baz ki en fanmir i bezwen, e osi asiste zabitan kan i annan en sitiasyon dezas. Mon'n osi partaz zot mon vizyon, ranforsi linite e batir en kominote pli vibran kot aspirasyon tou zabitan i ganny valorize. Sa vizyon pa zis mo, i en lavwa ki sorti kot zot zabitan Glacis. Zot aspirasyon pour plis linite, plis respe, plis loportinite e plis lazwa de viv. Mon'n osi eksplike akoz en kandida endepandan i enportan. Mon pa anmare avek okenn parti politik. Mon kapab dir laverite e defann zot konsern san okenn presyon en dirizan parti politik. Mon pou toultan met lentere zabitan avan, non pa lentere okenn parti politik. Mon pou reste pre avek zot, reste konekte e angaze avek zot. Lotorite a pe met anba dan son larou. Laverite, zot pa ti le tande. Sa zwe ke nou pa ek nou, nou kandida endepandan pou elimine. Fer sa ki zot oule, determinen i pou debout. Vot pour Kenneth, nou kandida endepandan. Nou lafyerte, gardyen nou aspirasyon. Zabitan Glacis, mon priyorite i kler. Donn zot en reprezantan serye e aksesib dan Lasanble. Amelyor servis e fer plis proze kominoter. Fer Glacis vin en distrik pli an sekirite, ranpli avek lanmour ek respe. Kree loportinite pour zenn, dimoun aze, zabitan avek dezabilite. Loportinite pour biznes epanouir e pour tou dimoun progrese. E redonn sa santiman lazwa de viv parmi nou kominote. Zabitan Glacis, lekel ki ou ti war ler ti annan dezas, tel ki lensidan dife dan lakaz, pye dibwa tonm lo lakaz, eksetera. Enstal lalimyer apre plizyer lannen mars dan fernwar, donn sipor moral nou bann zenn ler pe pran metadonn e esey retir zot dan sa fleo sosyal. Vizit zot, ede pour fer ou sa zenn ganny en lanplwa, en twatir, e menm pouse pour aste ou prop kare later pour batir ou fwaye. Redonn lavi bann fayl nou zabitan ki ti'n swadizan perdi. Tou sa san get afilyasyon politik. Wi, se mwan menm mwan Kenneth Pierre, ou kandida endepandan pour sa eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Glacis. Mon pa ti pe kasyet. Okontrer, mon ti pe travay, rod solisyon Debout pour zot ki ti pe soufer dan silans. Wi, mon'n delivre. Zabitan Glacis. Apre nou laviktwar le 27 Septanm, mon pa pou disparet parey serten, oubyen refize reponn ou telefonn, oubyen reste dan silans. Me okontrer, mon pou kontinyen reste pre avek zot, lager pour zot, e vin sa vre serviter. Mon bonzour, mon bonswar pou reste touzour vre e senser. Pa parey mon bann oponan ki'n fek konn zot zis pour ganny en vot dan sa eleksyon Lasanble. Apre tou sa semenn kanpanny, mon demann zot avek tout imilite, fer zot lavwa tande, fer zot lavwa konte. Vot pour mwan, Kenneth Pierre, ou kandida endepandan pour Glacis. Zot in deza vwar mon abilite. Zot in deza vwar rezilta mon travay. Sa moman in arive pour nou bouz lo en lot nivo. Zot vot i annan valer. Zot vot i zot pouvwar. Le 25, 26 ek le 27 Septanm, annou fer listwar ansanm. Ansanm nou kapab redonn Glacis en nouvo direksyon, en nouvo lespwar e en nouvo lavi. Mersi bokou pour zot sipor, ki Bondye beni zot tou. Vot Kenneth, vot Kenneth. Nou pou desann pour vot Kenneth. Vot Kenneth, vot Kenneth. Kandida endepandan pour Glacis, annou vot Kenneth. Lot kandida endepandan ki pe debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal i Msye Yvon Esther. Ser, frer Pralinwa e tou dimoun dan Sesel, mon dir zot en bonswar. Ozordi, mon pou summarize bann fe dan Grand Anse Praslin e menm son bann kandida ki'n reprezante dan Grand Anse Praslin. Nou'n annan en MNA en term 5 an, 5 an, i 10 an ki'n reprezant zot. Eski sa in fer dibyen pour zot? Non. Tou keksoz in ganny lapide. Mon'n montre zot plizyer, e i annan tro bokou ankor pour mon montre. Nou pa pou kit Grand Anse Praslin koumsa. Nou pa pou les ale koumsa. Nou bezwen sanze. In ariv ler pour nou sanze. Bann moman pe arive pour nou al dan bwat, pour nou pran en desizyon. Sa desizyon la, i pour nou tou zabitan Grand Anse Praslin. Si nou, nou fer krwar, nou ipokrit ek nou lekor pour dir keksoz in mars byen, then ou menm ou ki pou sibir konsekans. Sa bann dimoun pa'n vin pour travay sa. Sa bann dimoun ki la, menm en kandida US osi, zanmen in ouver son labous ler PPB pour dir leta Grand Anse Praslin. Zot zis amize zot. Dan lamizman zot. Zot pa konn dimoun zot. Zot pa ni anvi tande problenm dimoun. E de lot kote, dimoun in soufer later. Menm la dernyen 5 an, dimoun in plere later. Me mwan sa zepol ki toultan mon'n donn zot sa zepol. Eski nou pa pran konsyans lo la? Grand Anse Praslin i bezwen antre dan en nouvo plan devlopman, kot nou tou nou pou kapab anmenn li pour zabitan Grand Anse Praslin, parey mon'n koze, e pour tou dimoun i a santi pour dir prosper dan sa distrik. Tro bokou problenm. In ler pour nou arete. La, in ariv le moman kot pour nou vote. Ou pou vot pour de kandida? Sa de gran kour, i de gran kour ek en woodcock tou ansanm. Ou pe vot akoz gran sinyatir? Pa koumsa. Nou vot pour en dimoun ki pe vin travay pour zot. En dimoun ki pran konsyans son distrik. En dimoun ki pe vin travay pour son distrik. Pa gete kot mwan mon sorti. Get mon lentelizans. Get mon abilite. Get bann gran valer ki mwan toultan mon'n prodwi. In ler pour nou sanze. In ariv le moman, nou retir en kandida i pa en pese, si i mal travay, si i parese, nou tire. Akoz i pou anmenn en dike, e in deza kree en dike dan Grand Anse Praslin. Nou bezwen retire, sanze. Pa per pour sanze. Zwenn mwan, nou pou sanz ansanm. Zwenn mwan dan bwat, nou pou vot ansanm. E mwan mon pou dir ek zot, Grand Anse Praslin, zot pou vwar en meyer lavi. Akoz mon annan en plan pour sa zil. Dan tou kote, nou konnen ki mannyer i ete. Annou pa ipokrit ek nou lekor. Annou fer keksoz ki ava vin boner pour nou e nou zanfan demen. Annou zis pa akoz nou kontan en sinyatir ki zis nou tou nou pe kriye pour sa. Nou pa bann dimoun ki zis nou bann fanatik. Nou le dimoun ki realistik dan nou zil. En dimoun ki kapab travay. E mon pare, mon devwe pour mon zil, tou spesyalman Grand Anse Praslin, distrik kot mon'n ne. In ler pour nou bouz delavan. Aret les dimoun fer nou ale dan merry-go-round. Dimoun soule dan merry-go-round, you're going round and round and round. We have to stop that. Annou pran en desten, pwiski Grand Anse Praslin, nou a vwar li, i relev ankor, i pran son greatness ki i ti ete avan. Nou tou nou konnen, bann dimoun par la ou 40 an pase, i konnen how Grand Anse Praslin was great. Prodiksyon ti bon, tou keksoz ti bon, ladministrasyon ti bon, e travay ti la. Ti annan bann bon dimoun ki ti responsab sa letan la. E la nou pe etabli, si mon pe, parey mon pe vini, pour nou etabli en bon working team pour Grand Anse Praslin. Mon pa pe vin pour mwan, ni pour mon fanmir, ni pour personn, mon vin pour tou zabitan Grand Anse Praslin. E mwan mon le war Grand Anse Praslin i rebuild up. Annou restore Grand Anse Praslin. Pa fer sa bann nwizans. Pa vote akoz en dimoun in dir ou. E in ler pour nou arete vot pour en sopin bwa, oubyen pour en bout drog, oubyen nou pe ganny promet ki zanmen bann promes pa'n ganny realize. Dan lepase ou'n ganny promet bokou. Menm Marina, napa kalite ki pa'n promet ou. I pa'n fer nanryen. Me ou kontan sa? Dan bwat ki zot pou donn mwan repons. Si ou kontan sa, mon krwar tou dimoun pa kontan sa. Then, annou vot ansanm. Annou vote, nou retir sa kandida, Grand Anse Praslin i bouze. Mwan mon pou dir zot, bon konsey, toultan mon donn bon konsey. Annou rebatir Grand Anse Praslin. E mon pou dir zot mersi bokou. Nou pou zwenn apre eleksyon, la apre nou pou met nou ansanm pour nou kapab bouz sa travay. E mon kont lo zot, e zot osi kont lo mwan, akoz mon annan sa serten senserite, e mon krwar nou pou fer byen ansanm. Mersi e orevwar. Katriyenm kandida endepandan i Msye Sheldon Padayachy. Aux prières des paysans qui lui demandent. Bonswar tou dimoun. En bonzour spesyal ozordi swar, mon pe anvoy pour bann dimoun dan distrik Plaisance. Parey zot in remarke dan mon bann koze avan, mon'n koz for lo lasante. E se sa ki mon anvi al travay for lo la dan Lasanble. I nimero enn dan nou lavi sa, lasante. Tro bokou letan sa Minister Lasante in zwe avek kantite dimoun, avek en kantite problenm. Dan Lasanble Nasyonal, nou annan bann dimoun lasante ki'n travay depi lepok US ti o pouvwar, parti SPPF, Parti Lepep, e zot pa'n amelyor lasante. E la LDS in vin o pouvwar, i pa'n amelyor lasante. Annefe, zot pa'n tous ditou avek sa bann problenm ki dimoun i annan dan lasante. Lasante i en keksoz primordyal, parey mon dir, tou dimoun i pe rod lasante. La, kan mon pe koz lo lasante, mon pe dir avek zot, bann zabitan Plaisance, regard sitiasyon dan nou pei byen. Nou bann dimoun, nou bann kandida ki'n mete avek mwan. I annan senk kandida ankor avek mwan ki pe vin debout pour met MNA dan Lasanble. Eski sa bann dimoun i kalifye? Eski sa bann dimoun i annan kapabilite pour zot defann ou, dan Lasanble lo ki konsern ou lasante, tro bokou letan dimoun in pas dan sa bann difikilte koumsa. Nou al vote, nou pa get professionalism sa bann dimoun. I enportan sa pour nou konnen ki degre sa dimoun i annan, ki kapabilite i annan, e ki son profesyon. E la mon kapab challenge sa Lasanble ki ti la 2025 la, ki ankor la, ki'n fek sorti, mon kapab challenge li pour dir tou sa bann dimoun napa en sou nosyon dan lasante. Personn pa'n met en lanfaz lo lasante kot dimoun i kapab dir, pour dir lasante in amelyore. Nou pou bezwen fer en bon pe travay lo la. Mon dir zot, anvoy mwan Sheldon Padayachy dan Lasanble. Mon pou travay pour mwan fer sir ki zofisye lasante i tande ler mon koze. Aux prières des paysans qui lui demandent. Nou pa kapab kontinyen soufer pour 5 an e apre, tou dimoun i kontan, i bat lanmen, me nou, nou fanmir i ale, nou dalon i ale. Lasante sa, enn menm fwa ki ou fer en fot, i pa pou zanmen retourn ankor deryer. Annou met nou vot kot nou konnen nou prezidan i ete, parey mwan, mon pou annan mon prezidan ki mon pou al vot pour li mwan. Me pour MNA, pour Lasanble, mon konnen mwan, mon annan sa potansyel, sa abilite pour mwan fer marse lasante. Enn keksoz, mon pa pou taye avek en ta keksoz vitman, vitman, mwan. Mon pou donn mon sipor, wi, me mon pou al travay for pour Minister Lasante, sa departman ki nou tou nou bezwen pour nou kapab viv e debout, ganny son stati dan sa pei. Fodre ki lasante i amelyore. I annan en kantite travay pour fer ek lasante, me personn napa en nosyon. Zot dan Lasanble, wi, me personn napa en nosyon. Mon sorry pour mwan dir, zot napa professionalism ki baze parey mwan mon annan dan medical laboratory science, ki mon'n travay pour 25 an, e mon pou dir zot, mon annan abilite, mon'n fer management, mon kapab manage sa e fer en sketch ki pour nou annan en bon servis lasante ki sorti byen lo en nivo e i al lo en lot nivo kot Seselwa i ganny son lasante. Vot pour mwan, Sheldon Padayachy. Mon pou fer sir ki zot pou annan en bon lasante. Mon repet ankor avek zot e mon dir zot, fer sir letan zot al vote, get sa bann dimoun ki la. Eski sa bann dimoun pou kapab travay pour ou lasante? Sa bann dimoun, sa bann prezidan i dir ou, vot pour li, mon bezwen li pour fer marse sa gouvernman. Me mwan, mon pou bezwen kapab travay ek sa bann prezidan pour fer zot, pour fer marse sa gouvernman. Mon pou bezwen, me mon pou al met lanfaz lo lasante, sa bann dimoun pa kapab fer sa travay. Pa perdi ou letan. Pa al vot lizye fermen. Vot avek en lizye ouver. Parey mon pe montre ou la, en lizye kler ki a met en laklerte dan ou lavi e ou a viv en bonn sante ou ek ou fanmir. Mersi e bonswar. Protéger ce que j'aime, Santa Maria, donnez-leur la lumière d'un sourire au cœur. Donnez-leur la lumière d'un sourire au cœur. Dan kad kanpanny politik an preparasyon pour eleksyon ki pou fer byento, zot ti pe swiv en progranm an faver bann kandida endepandan. Nou pas lo lot progranm aprezan ki pou sorti kot Parti Laliberte. Bonzour tou Seselwa. Parti Laliberte in deza anmenn en serten sanzman dan sa pei. Nou, nou ki sa premye parti, parti politik ki anmenn en nouvo filozofi. En filozofi ki anmenn en filozofi sosyoliberal, a en kote, ki melanz li avek en pratik ki pli meyer dan lemonn. E sa, nou krwar, i esansyel pour lafitir Sesel e lafitir Seselwa. Nou osi, nou rekonnet kiltir Seselwa. Savedir, lontan, nou tou nou konnen, ti annan sa bann viv, ouswa bann lavi ere, dimoun ti annan certain happiness, zot in viv avek kanmarad, zot in ed kanmarad, e ti annan en laspe ansanm. E Laliberte osi la pour revive, pour refer, pour reaktive sa ki dan kiltir Seselwa. E nou, nou Laliberte, nou ankor, nou focus. Nou kler lo sa ki nou fer. E nou filozofi, nou manifesto, i osi ase kler pour tou dimoun. Nou menm, nou war ozordi, nou ankouraz tou dimoun pour lir ankor nou manifesto. Akoz i annan bokou parti politik ki fer menm parey nou ozordi. Me nou happy avek sa. Savedir, nou Parti Laliberte, nou stand strong, nou solid, e nou progranm i en progranm ki fer sans, ki pour tou Seselwa, e menm pour tou parti politik ozordi. Nou bezwen sa balans ant lanvironnman, en devlopman efikas, e osi en fabrik sosyal ki strong. Sanmenm sa, nou fer byen boner pour fer Seselwa mazin lo zot lasante zot menm. Akoz sa en keksoz vreman enportan pour lefitir. Nou bezwen en nasyon ki healthy, ki an bon lasante, ki strong, ki happy. E avek sa osi, nou bezwen en serten rezilyans ki nou build up. Rezilyans parfwa i enportan. E sa, i Laliberte pour ede, in deza ede, in deza fer bokou travay endirek e direk ozordi, ki parfwa ozordi zot pe realize ki Laliberte ti la, sa premye parti e sa premye filozofi dan Sesel ki anmenn sa nouvo sanzman ki la in aktive. E sa osi en lot zafer ki nou oule aktive, se nou pe mazin lo en gran linite pour Sesel. Nou, nou krwar Sesel i pli pti, i tro pti pour kree tou sa divizyon ankor. Alor, nou advocate dan en fason lape, avek progre, pour vin sa parti ki anmenn en gran linite ant tou bann parti politik. Akoz ankor, lefitir Sesel e Seselwa is at stake. E nou bezwen dimoun ki annan serten kalite, nou bezwen dimoun ki enparsyal, en dimoun osi ki ase relax e happy pour anmenn sa fitir ki briyan pour tou Seselwa. Alor nou la, Parti Laliberte i la pour tou dimoun, pour tou Seselwa, pour en progre ki dan lape, ki dan en fason kalite o, e osi dan en fason ere. Alor, ler zot fer zot swa, mazin Parti Laliberte. Mersi bokou. Ser, frer, zabitan Perseverance e tou telespektater ki pe ekout nou ozordi, se en gran plezir pour mwan vin devan zot konman en kandida, me osi konman en dimoun ki annan bagaz dan politik, pour mwan eksplik zot sa prosedir, sa prosesis ki zot pe al fer le 27 Septanm. Wi, nou bann MNA, nou annan en gro latas pour nou vin devan zot. E sirtou sa vityenm Lasanble, i en fakter kot nou tou nou bezwen prouv nou lekor e serten standar. E mon standar i koumsa. Tou MNA i bezwen annan en plan daksyon. E sa ki mon kontan dan Parti Laliberte, depi o konmansman, nou tou nou'n dakor pour nou annan en plan. E sa plan i sorti dan nou manifesto e i defoul dan nou distrik. E sa plan i al konm swivan. I annan zis senk pwen esansyel, e sa senk pwen i fasil pour nou konpran dan lakour. Se lekonomi ki annan pour fer ek nou saler, carers, zot saler mannyer i ete, bann dimoun ki pe konplent pansyon, sa laz ki sipoze pran pansyon, e menm pour zot kapab ganny en travay, ou menm bann biznesmenn ki pe rod en fason pour debrouye, tousala i tonm anba lekonomi. E osi, i annan en lot fakter ki pa tou distrik i gannyen, me selman mon konnen dan mon distrik i enportan, se lenfrastriktir, e sa i annan bokou defi ki nou bezwen fer fas avek. Me tousala, i annan en plan konkret ki nou bezwen vini, bann plan daksyon ki vin avek son plan stratezik, ki defoul tou keksoz, tou bann pwen ki pou ganny konsilte ansanm ek zot. E tousala i ganny fer dan en lantant avek MNA, zot zabitan, enkli sa DA osi ki dan sa distrik. Me i annan en lot pwen ankor, nou bezwen mazin osi bann zenn. Bann zenn ozordi, zot dan pli gro problenm akoz sa diferan fakter ki pe afekte zot, be it lasante, be it ledikasyon, be it sa bann fleo drog, be it lansentman anba laz. Tousala i en gro latas pour sa bann MNA pour nou adrese. Louvraz pou bokou, e pour sa 5 an nou bezwen annan en plan pour nou vini devan zot e menn sa devan. E dernyerman, i annan pour nou fer avek bann fleo sosyal e osi bann fleo ki nou, dan nou parti, nou war nou bezwen tackle. E tousala, si nou ganny sans pour nou vin MNA, e menm mwan osi, si zot elekte mwan Perseverance, nou pou bezwen konsilte e travay seryezman lo la pour nou adres tou sa pwen. Me mon lot pwen se ki, ki rol MNA, e parfwa zot menm zot pou demann mwan, akoz ou, ki ou pou fer diferan konpare ek lezot? Premyerman, mon'n fini eksplik zot, se ki pour zot donn sipor MNA, fodre sa MNA pe vin devan zot laport avek en plan stratezik, en plan daksyon ki konkret, ki bind zot. E sa plan daksyon la, i parey en pti manifesto ki montre ou kot mon pe ale, ki mon vizyon, ki mon misyon dan sa prosesis 5 an. E zot ki la, ki pou ziz mwan, ler mon pou vin devan zot laport, mon bezwen fer sir sa i annord. Rol MNA pa en rol DA. Annou pa get konfize. Annou pa fer parey sa bann MNA ozordi pe taye, pe fer tou louvertir partou, pe claim zot ki'n fer sa keksoz. Non. Mwan mon en DA, se DA ki fer tou plan. MNA i vin zis lo dernyen ler, par sipor son parti, e menm si sa pa son parti ki o pouvwar, me selman en gouvernman ki serye, i siport tou proze dan en distrik, pe enport ou lafilyasyon politik. E sa Sesel in ler pour nou arete de pwa, de mezir, or siport en parti politik. Mon dernyen pwen osi ozordi, se ki nou bezwen, konman en MNA, i nepli letan pour akseptab ozordi ki sa setyenm Lasanble, ozordi, nou konman bann kandida ki pe vini parey nenport ki lezot parti politik, zot, zot ankor still pe travay dan lofis. Zot ankor pe still fer zot kanpanny politik. Apre zot dir nou, nou, nou bann ti ka. Be of course nou bezwen bann ti ka. Akoz zot, zot pe ganny lavantaz, zot pe anbet bann pep Seselwa e pe servi zot pouvwar pour zot ganny mileage lo bann pti dimoun ki vilnerab dan distrik. E la mon pe koz ek ou mon frer, mon ser, ki ozordi ou pe ankor pe fer ou desizyon. E menm i annan zot ki pe dir zot pou gard zot vot. Mon pe dir, annou balans sa Lasanble, mon bann frer. Sa Lasanble ki zot pe al elekte zot bann kandida le 27 Septanm, i pou sa uityenm Lasanble pli serye dan Sesel. E mwan mon pou dir zot fransman, mwan mon pe dir zot, pa donn okenn sipor sa de pli gro parti, akoz zot pe al repet menm problenm. E si ou ekout zot ozordi, zot toulede zot le pouvwar absoli. Me non, mon dir zot, annou donn osi bann partizan ki la, bann pti parti, bann endepandan ki la, bann kandida ki pe anmenn bann plan serye lo latab. E akoz i pou fer marse, pou napa personn ki pou annan pouvwar lo personn. Bann plan ki pou vin lo latab pou ganny diskite antre tou parti politik. Savedir nou tou, nou pou bezwen vin lobby sa prozedelwa ki vin devan nou, kot konsiltasyon i ganny fer dan distrik. E mon frer ek ser Seselwa, ozordi sa zour pour zot konmans reflesir lo zot plan ki zot pou al fer le 27. Pouvwar i dan zot lanmen, larestan ki mon pe demann zot, vot byen, vot Aaron Marc Bonnelame Perseverance e vot pour laliberte. Mersi. Zabitan Mame, byenveni ankor enn fwa. Se mon gran plezir pour dir zot ankor enn kou bann problenm ki annan lo Mame. Dan larivyer ki pas la kot bann manrmay i fer kaze la, preski kot Msye James. Ver larivyer kot i sorti La Misère, i donn kaka koson tou li. Sa problenm pa fek egziste, lontan i la. Personn pa'n pran okenn ka dan sa problenm. Sa ki'n soutyen gouvernman, tousala in ganny pou soutire. Manrmay Mame la ki ganny afekte avek bann rash lo zot partou. Personn pa'n pran ka ladan. Akoz tan sa lopital, bann la pa konnen pa dir problenm kaka koson i egziste. Akoz la dimoun i bwar delo, in benny la, e in lav zot lenz la. Epi nou annan bann lakaz depi an 64, 63 in ganny fer dan Mame la. Mon tonton Jemal Besing ki fer lakaz, bann lakaz in ganny pour li mor. Sa bann lakaz i ankor la, i egziste. Me kan ankor enn fwa nou kapab kraz sa bann lakaz, fer lakaz nouvo, donn sa bann pep pour zot reste ladan. I annan bann flat ankor ki'n ganny fer la preski kot Verger an desandan. Tou in rouye antye lo la zot. Ki nou pou fer, nou pou sanze, nou pou fer nek red offside. Sa sistenm in ler pou aranze Sesel. Avek donasyon, tousala pou ganny aranze, larzan dan pos malere, pa kapab fer pei zoli, kan ou menm ou napa larzan dan ou pos. Kot ou pou ale ek sa zoli? Kote mon pou ale ek sa zoli donasyon, nou tou lepep ki konnen i egziste sa problenm la. Sa larzan dan ou pos pou kapab fer keksoz zoli. San ou larzan, ou pa pou kapab fer nanryen zoli. Ni fer dan ou lakaz zoli, ou pa pou kapab fer dan ou lakaz zoli, ou napa larzan. Fodre met larzan dan pos sa pep pou kapab fer keksoz zoli. Avek donasyon la, ou bezwen annan larzan dan ou pos. Avan ler ou bezwen fer keksoz zoli, ou bezwen annan larzan dan ou pos. Mersi, manrmay Mame. Frer ek ser, zabitan Anse Etoile, mon swet zot labyenveni. Mon pe adres zot ozordi pour ladernyen fwa pandan sa kanpanny politik. Mwan, Patrick Brésilien, mon'n vin devan zot pour donn zot en swa konman en kandida pour zot selekte, pour defann zot e protez zot. En swa pour lavenir ou zanfan. En swa ki ou, ou pou war ou benefis dan sa pei. Dan nou distrik, I annan bokou ki'n travay e ki pa ni menm ganny fer rekonesans apre ki zot in pran retirement akoz rezon lasante. Dan nou distrik, i osi annan planter ki pe persevere dan son travay ki byen difisil e ki bezwen trenbal son prodwi dan difikilte lo latet pour li al vann son prodwi. Akoz ziska prezan, ni sa enn ki ti la avan e ni ki sa enn ki la ozordi pa'n war nesesite pour anmenn semen pour zot, pour sa bann fermye. Dan distrik, nou'n vwar bann desarz gouvernman ki'n ganny desarze dan larivyer e kot bann zabitan pli ba i lav zot transpor. Ki pe pase pli ba, mon pa konnen. Mon koz lo bann lekol teknik. Pour plizyer fwa mon'n adres sa size. Mon'n en lecturer dan lekol teknik, pli presizeman lekol konstriksyon. Mon'n travay avek etidyan depi sertifika, sertifika avanse e diplonm. Mon'n konn zot difikilte dan laprantisaz. Mon konn zot difikilte pour ganny sa konfidans dan zot laprantisaz, pour kapab aprann konn travay. Ler mon dir a plizyer repriz ki progranm lekol teknik pa bon, nou'n vwar pour garanti sa. Olye aranze pli vit posib avek led bann dimoun eksperyanse isi ater, nou'n vwar nou Prezidan i ede anvoy en pti group etidyan pour fer zot dezyenm lannen aprantisaz, letid, al lekol Lasin. Sa i enkli son zanfan parmi. Me pour zot, mon bann frer ek ser zabitan, zot konnen ki mannyer zot fini. Mon konn tre byen ki distrik i annan diferan problenm, me nou kapab sey rezoud sa bann problenm. Nou bezwen ansanm anmenn nou problenm devan. Zot problenm i bezwen ganny ekoute e azir lo la san lapliferans. Pour fer sa, mon bann frer ek ser, zot bezwen en dimoun ki kapab koze avek egzekitif pour li tande. E sa pa tou dimoun ki annan sa kapabilite e lenerzi pour koz pour zot problenm parey i sipoze ganny adrese. Frer ek ser zabitan Anse Etoile, ler ou tay ek gro parti ki pey ou pour vot pour li, i pa pe vin defann ou oubyen protez ou lavwa akoz son sef ki'n donn li larzan pour donn ou, pour son dimoun ki in mete pour li kapab protez son Prezidan dan tou sa ki i anvi fer. Be ou, lekel ki pou protez ou pandan sa 5 an? Mon Patrick Brézélia, mon la pour protez ou, pour fer ou lavwa tande dan Lasanble. Frer ek ser zabitan Anse Etoile, Patrick Brézélia in vin devan. Zot konn li tre byen zot. In fer lekol depi NYS, kot Politeknik, SIT e ITC Providence. Ler mon pe koz lo lekol teknik, mon konnen ki mon pe dir. Mon pa'n tann okenn MNA pe defann lekol teknik, lekol lagrikiltir, lekol otelyer, lekol lasante, lar, eksetera. Menm ki annan bann lecturer ki'n vin MNA. Ners, kantite MNA ki defann zot dan sa 5 an. Teachers, nou problenm zanmen pou fini ek sa kalite lapros. Bann paran, nou pa vwar en gran sanzman dan lavenir zot zanfan dan lekol Leta. I annan plis ki 20 000 travayer etranze dan nou pei. E mazinen, zot pe anvoy larzan zot fanmir tou le mwan. Ki kantite nou deviz ki ale? Ki mannyer nou pou annan en pli bon pansyon? Ki mannyer nou pou kapab fer nou lavi vin pli meyer? E mazinen ki toulezan nou larzan taks pe donn Minister Ledikasyon bilyon pour laprantisaz. E mazinen ki'n ganny dir ki 2026 pou annan taks ki tou Seselwa pou peye. Alors, bann zabitan Anse Etoile, nou'n fer sanzman, e sanzman pa reste statik. Sanzman i bezwen ganny kontinyen enplimante pour al pli devan. Pa bliye, lavi i difisil Sesel. Mon osi pou defann zot avek bann lalwa e polisi ki pou vin avek par gouvernman ki pou ganny selekte par pep Seselwa. Mon pe demann zot ozordi pour siport mwan, Patrick Justin Brézélia, ler zot al vote dan eleksyon. Mon la pour zot, vot pour laliberte, vot pour Anse Etoile vin meyer. Annou ede pour fer Anse Etoile remonte. Mersi. Zabitan Beau Vallon, bonswar. Isi Philippe Jean Baptiste, reprezantan Parti Laliberte, ki'n vin ankor en kou devan zot pour vin koz lo distrik Beau Vallon. Zabitan, dan mon parkour ki mon'n pas door to door, i annan enn de dan keksoz ki zabitan in dir mwan koz lo la. Premyerman, enn, i annan sa pti pon ki vin deryer Beau Vallon, kot laboutik Beau Vallon par deryer. Sa pti pon li menm li, bann letan in la. In la bann letan SPPF, e menm ziska la, konmela ankor la. E sa pti pon in vin en hazard. Akoz i en hazard? I en hazard akoz marmay i kapab tonm anba, dimoun i kapab tonm anba, e sa pti pon li menm li napa en baraz ki pou tenir, pour si an ka si sa bann dimoun i may dan sa bann rakor ki la ater, ki pour zot pa tonm anba, pour pa ganny dimal. Mon pe demande ek nenport ki dimoun Beau Vallon ki kapab ede pour vin devan, pour kapab met en pti baraz pour anpes sa bann dimoun tonm anba la. E mon pe demande avek distrik Beau Vallon, e sa dimoun ki la dan distrik Beau Vallon, si i kapab met en lalimyer la pour evit sa bann dimoun ganny dimal tonm anba. I annan en lot konsern ankor, konsernan le 7 Desanm, bann dezas ki ti pase dan distrik Cascade, distrik Beau Vallon, personn pa ti ganny eparnye. I annan en zabitan in dir mwan koumsa, si mon kapab zis koz lo sa bout. Akoz sa later i pour gouvernman. Li, li menm li pa kapab fer en miray lo sa later, akoz sa later pa pour li, i pour gouvernman. Gouvernman in vini, Planning in vini, in vin gete, zot in ekrir li let, parti let, ziska konmela, nanryen pa'n ganny fer lo sa bout later. Sa zabitan pe demann mwan dir zot, kan eski zot pou kapab pran en desizyon pour zot kapab vin get sa problenm, sa later grennen deryer son lakaz. En lot keksoz ankor ki nou pe koz lo la, zabitan, se Mare Anglaise, i annan en semen, e sa semen i en semen zis letan soley. Non, nou pa kapab fer semen zis letan soley. Sa bann zabitan ki annan zot loto, ler lapli tonbe, swa ti zot kit zot loto anba laba, zot mars sa bout apye. Me pour ki rezon ki nou'n fer en semen ki zis letan soley ki sa loto i mont lo la? Sa bann transpor, zis letan soley ki zot monte. Ki mon pe demande avek gouvernman ki nou'n elekte li, si i pa kapab met en pe koltar lo sa semen, ed sa bann zabitan Mare Anglaise ki soley, lapli, e zot kapab monte byen trankil pour al se zot. Zabitan, ki mon pe demann zot, demann Bondye Papa, demande pour kler nou, nou a konnen pour ki nou pou vote, ki nou pa vot pour nenport kwa, apre pour nou soufer 5 an. Mon pe demann zot, vot pour en dimoun ki zot santi i kapab anmenn zot konsern devan, ki annan a ker zot problenm, ki ou pa war li tou le 5 an pour pas kot ou. Ouswa sa dimoun ki pou pas zis kot bann kapitalis, kot bann pti mizerab i pa pase. Zabitan Beau Vallon, vot pour en dimoun ki ou santi i kapab anmenn zot problenm. Dan distrik Beau Vallon, i annan en ta lotel, en ta guest house, en ta restoran. Ki mon pe demann zot, sa bann dimoun ki annan bann biznes, akoz zot pa kapab vini apros distrik Beau Vallon, ed sa distrik, e fer sa distrik vin sa distrik ki ti ete avan sa? Silvouple, mon pe pled ek zot, ede, ed nou bann zenn, ki nou pa war nou bann zenn pe asize bor semen. Vini, donn en sipor bann dimoun ki annan biznes dan distrik Beau Vallon. Pour fini, mon pe demann zot, zabitan Beau Vallon, ankor en fwa, vot pour Philippe Jean-Baptiste, vot pour Parti Laliberte, pour en meyer demen e pour en meyer pour zot zanfan. Mersi. Ser, frer, zabitan St Louis, byenveni. Parey mon ti promet zot dan nou dernyen progranm, nou pou koz lo St Louis. St Louis, mon bann frer ek ser, parey zot trouve, in mor. Tanzantan, dan sanmdi swar, nou tann boubouloum, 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 boubouloum. Bann marmay anba, ki napa nanryen pour fer, se revey St Louis, se fer leker St Louis rebat ankor. Me mon krwar zis en CPR lo St Louis ki pou kapab fer St Louis re-respire, rebouze, redonn lavi ankor St Louis, kot St Louis i ete la ozordi. St Louis i mor, napa nanryen ki pe arive St Louis, parey zot trouve. Travay MNA, i annan plizyer diferan laspe. MNA i bezwen an kominikasyon, bon kominikasyon avek son constituency. Mwan, letan mon vin MNA, premyerman, mon fer en group WhatsApp kot bann dimoun i kapab konstaman enterakte lo bann size ki pe konsern Lasanble Nasyonal. Letan annan bann lalwa serye, parey nou war annan de lalwa ki'n pase tou dernyerman pour met larme ek lapolis lo semen, pour amann Konstitisyon, pour amann lalwa Declaration of Asset, tou sa bann keksoz koumsa ki enportan, nou bezwen fer meeting avek bann dimoun St Louis. E MNA osi, i bezwen konn tou son bann dimoun dan distrik. OK? Annefe, MNA i bezwen fer door to door plis letan i MNA ki avan i MNA. I bezwen pase partou, omwen de fwa dan lannen, koz ek son bann dimoun, get sitiasyon son bann dimoun kot zot pe reste, war problenm son bann dimoun, e diskit avek son bann dimoun. MNA i bezwen dedye en zour pour li koz ek son bann dimoun, dan meeting son bann dimoun. E mwan, mon krwar zour pli apropriye, se Zedi. Zedi apremidi, bann dimoun i bezwen ganny apwentman, zot bann problenm, zot a vini, zot a vin dan biro MNA, e zot a asize, zot a diskit avek zot bann MNA, bann solisyon. E MNA, konman zot MNA, nou ava anmenn zot problenm devan, nou a rod solisyon pour zot. OK, sa lo nivo bann dimoun. Me parey nou war, dan St Louis, i annan kantite travay pour ganny fer. OK, i annan bann semen, i annan bann proze, tousala. E sa, nou bezwen an konsiltasyon toultan pour nou fer. Nou tou nou bezwen travay ansanm. I annan kantite keksoz St Louis ki nou kapab fer nou menm. En keksoz ki enteresan, bann MNA, tou dimoun i konnen i ganny bokou larzan. Me ki zot fer ek sa larzan? Konnen ki zot fer? Zot aste en gro 4x4, konman zot vin MNA, en gro four wheel drive, zot marse ladan nef, i annan ki lwe en pti condo par la, i renar avek en pti concubine. OK? E koumsa ki zot depans zot larzan. Mwan, si mon vin MNA St Louis, mwan osi mon pou kontribye. Mon pou ankouraz bann businessmen kontribye, nou fer en komite, e mwan osi, mon pou kontribye ladan pour nou fer bann pti, bann proze dan nou distrik. I annan kantite proze nou kapab fer nou menm. St Louis, parey nou war, nou kapab fer en kantite aktivite. OK? E nou'n war MNA tou dernyerman, in ouver laplenn apre 5 an. OK? E mon krwar la, si i vin MNA ankor, bann dimoun i esper li apre 5 an pour li fer en levennman sportif, foutbol, parey in fer tou dernyerman la, pour bann dimoun nou partisip dan foutbol. St Louis i bezwen annan mass sport. Regilyerman, i bezwen annan mass sport. E son lide pour devlop sport, se sir en memorandum. Sport pa ganny devlope par memorandum. Sport i ganny devlope par grassroot. E mwan, mon a dir zot ki mon pou fer. Laplenn nou annan, court nou annan, i mank nou keksoz. E mwan, si mon vin MNA St Louis, mon pou aste boul, mon pou met la kot sa sant kominoter. Manrmay ki anvi vin zwe boul, i vini, i siny en liv, i pran en boul, i al zwe. Koumsa menm sport i ganny devlope dan Sesel. Lo kote kiltirel, nou bezwen annan lavi. St Louis, bann dimoun i kontan zot lanmizik, OK, zot moutya. Nou annan en kantite santer St Louis. Nou kapab fer bann aktivite, zot dimoun St Louis, zot a deside kan ki frekaman ki nou pou fer sa, si tou le mwan, si tou le 2 mwan, si 3 mwan. Me nou bezwen annan bann pti show St Louis. Nou a envit bann nou santer, menm la St Louis, i a vini, i a vin perform, i a ganny en pti rannman. Apre, nou a follow up ek en moutya oubyen ek bann lanmizik. I annan en kantite keksoz ki nou pou kapab fer St Louis pour nou met lavi dan St Louis. Parey zot trouve, mon bann frer ek ser, napa en kandida St Louis ki annan sa rev ki mon'n partaze avek zot. E si zot anvi St Louis i reganny lavi ankor, zot annan zis en swa pour fer. Vot pour Raoul René Payet St Louis. Akoz Raoul René Payet ki meyer kandida pour St Louis. Byenveni tou Seselwa. Mon krwar zot in realize pour dir Parti Laliberte pa'n ganny sans, in ganny anpese pour li partisip dan eleksyon prezidansyel. Me sa i fer nou vin pli for, pli for ankor pour lavenir. Alor, pour lenstan, nou, nou ini ek tou dimoun, nou pa le vin fer okenn divizyon, rakont okenn zistwar. Ler eleksyon i a fini, zot a konnen ki'n arive. Pour lenstan, nou pe dir zot, siport nou bann kandida dan bann distrik ki Laliberte in mete. Nou napa bokou, me donn zot sa sipor ki zot a fer tande zot lavwa e anmenmtan zot kapab anmenn bann keksoz ki Laliberte i annan osi, son bann plan osi, i ava anmennen ki Seselwa i a vin pli meyer dan sa Sesel. Alor, siport zot, donn zot zot sipor e met zot dan Lasanble, e mon garanti zot a war louvraz zot pou fer e zot a revot sa bann dimoun ankor dan 5 an. Alor, siport nou, donn nou sipor e nou a fer zot lavwa tande. Mersi. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Parti Laliberte, enn bann parti politik ki pe konteste eleksyon Lasanble Nasyonal. Katriyenm e dernyen progranm pour ozordi i lo lapar Mouvman Lavwa Seselwa. Zabitan Anse Royale, Nou'n koz lo ki mannyer nou pou fer nou distrik pli meyer. Nou'n koz lo nou bann defi, me pli enportan, nou'n koz lo solisyon. Le 27 Septanm, swa i dan zot lanmen, vot pour progre, vot pour latransparans, vot pour lespwar. Mon'n pare, mon konnen zot osi zot in pare, annou ale, annou al fer sa viktwar ansanm. Le 27 Septanm, vot pour mwan, Randy Alphonse, pour distrik Anse Royale. Mersi. Ser, frer, zabitan Anse Etoile, 5 an pase, zot ti pran zot en desizyon. Eski zot satisfe? Zot pe ganny demande pour fer menm keksoz ankor la sa lannen. Si larepons i non, ou pa satisfe, ou pa'n benefisye, la i pou vin en fot si ou vot parey ou ti vote 2020. Le 27 Septanm, ler ou pe debout dan laliny, demann ou Kreater pour gid ou, e pour fer en bon desizyon pour ou avek ou fanmir, e osi pour ou distrik. Mon bann frer ek ser Anse Etoile, avek mwan konman ou MNA, ou garanti ki keksoz pou bouze, keksoz pou amelyore, e ki pou annan kominikasyon. Mersi byen e a la prosenn fwa. En pti refleksyon ki mon ti a kontan kit avek bann zabitan Beau Vallon avan nou fer sa gran desizyon, sa gran zour i arive, kot nou pe al swazir nou en reprezantan. Demann ou lekor sa kestyon. Ki sa msye pou fer pour ou? Sa msye ki li in fer 10 an dan Lasanble Nasyonal e 5 an ladan in form parti en gouvernman mazoriter. Kwa ki i pa'n kapab fer pour ou, ki i pe dir ou, donn li 25-30 pour li fer pour ou? Pour sa pti madanm Glacis ki'n adopte son lekor dan Beau Vallon e ki telman kontan Beau Vallon ki i deside i bezwen pran plas en zenn Beau Vallon pour al koz pour zot. Me nou le fer li konnen pour dir dan Beau Vallon, nou annan dimoun konpetan ki kapab koze e kapab defann Beau Vallon. Petet i ti ava annan pli bon sans si i ti al debout dan son distrik, Glacis. Pour bann lezot kandida ki pe prezant zot dan Beau Vallon, ler zot ankor pe koz lo Aquaculture Development Zone, ler zot ankor pe koz lo sa proze ki pou annan lenpak lo Beau Vallon e menm Bel Ombre e Glacis, mwan, mon'n fini pas a laksyon. Petisyon in ganny fer, petisyon in ganny sinyen, petisyon in ganny depoze. E se sa aksyon. E mon'n retourn ver dimoun Beau Vallon, mon'n retourn ver mon distrik pour gid mwan e ed mwan pour nou fer sa demann kot gouvernman. E se sa nouvo fason fer keksoz. E se sa nouvo fason travay. E se sa ki Mouvman Lavwa Seselwa pe al met devan zot, pour donn zot pouvwar avek zot sinyatir, avek zot lavwa, pour nou fer sir pour dir tou sa ki gouvernman i fer, ou anvizaze fer, lepep i annan dernyen mo. Zabitan Rivyer Anglez, nou'n ariv a lafen bann tranzaksyon kanpanny pour eleksyon. Be ou'n remarke ki laplipar sa bann politisyen in vin fer promes avek ou. Zot in fer promes ki zot pe vin delivre. Me demann ou lekor sa kestyon, ki mannyer ou garanti ki zot vin vreman delivre pour ou? Eski zot pe vreman vin delivre pour ou, ouswa zot pe vin delivre pour zot, zot kandida prezidansyel, zot lider parti, e zot parti? Eski ou war ou ganny enkli ladan? Non, pa neseserman ki ou pe ganny enkli ou. Be ou ki mannyer ou kapab garanti ki ou annan lapartenans? Sel fason ki ou pou kapab war ou ganny lapartenans, se par vot pour en kandida ki napa nanryen pour fer avek sa prezidan ki ou pe vote. Ki mannyer sa kandida ki ou pe vot pour li pour Lasanble Nasyonal, i a kapab fer sa prezidan delivre. I ava nou kapab fer li travay pour li delivre lo son bann promes e lo bann proze lwa ki pou benefisye nou pei, benefisye nou dimoun, benefisye nou distrik. Alors, la, i zis ou avek ou konsyans, i zis ou avek ou leta lespri, baze lo tou sa lenformasyon ki ou'n kapab met ansanm pandan sa mwan kanpanny. Alors, mon kit sa avek ou, fer li ou responsabilite, ou devwar, e fer sir ki ou osi ou annan lapartenans dan devlopman ou pei. Pour menm glwar e menm viktwar. Sesel, trezor ou lanmer, bote ou later, rises ou delo ki sirkil dan. Bonswar, mon bann ser, frer, zabitan Baie Ste Anne Praslin. Pandan sa 5 an, mon pa'n war bokou keksoz in ganny fer dan nou distrik. Par egzanp, Anse La Blague, bis i bezwen kit bann zabitan en bon distans avek zot lakour. E aprezan, avek zot sak lo zot ledo, zabitan bezwen mars apepre 1 kilomet pour zot ariv kot zot. E osi, mon bezwen dir, i annan bann later gouvernman ki ti'n ganny met la pour fer proze gouvernman lo la, ziska ozordi i ankor parey, akoz i pa ankor ganny materyalize. Letan zot pou elekte mwan, mon pou fer sir, avek led mon lorganizasyon, mon pou konstri en sant pour domestic violence and poverty, zis parey mon anmas dimoun Mahé. Sa i ava ed nou distrik avans pli devan. Tou mon bann kanmarad, frer, ser Praslin, mwan menm mon Marcel Zandvool, vot pour Dean Padayachy. Zot konnen akoz? Akoz Dean Padayachy la, i en boug ki travay ek leker, i en zanfan Bondye. Mwan mon'n konn Dean en ta letan. Dean pou fer bon keksoz pour zot Praslin. Vot pour Dean Padayachy. Vot pour mwan, Balladin Padayachy, pour en meyer sanzman Baie Ste Anne Praslin. Mersi. Mon revwar nou pase, kot nou ti napa en idantite. Tou bann zabitan distrik Grand Anse, ekout sa ki mon annan pour dir zot. Lavenir nou distrik i an danze. Aret vot pour bann kozpa. Ed mwan al sov nou distrik. Ler mon pas dan distrik Grand Anse, i fer mwan ont. I parey en gran bwa, i parey Chernobyl. Sel devlopman ki annan dan distrik Grand Anse, se lakaz MNA. Si ou asize dan Lasanble, ou pa kapab koze, ki mannyer ou ekspekte gouvernman envesti dan ou distrik? Sa eleksyon, i desid lavenir ou zanfan, ou pti zanfan, lazenes dan ou distrik. Sa eleksyon i osi napa nanryen pour fer avek gos ek drwat, sa i en zafer anler oubyen anba. Napa gos ek drwat, zot in war dan Lasanble ki pase. Zot vot. I kapab fer sa ki anba mont anler. Zot ki anba. Zot bezwen vot en boug ki kapab vote pour fer zot mont anler. Sa ki anler, in ariv ler pour zot desann anba. Sa eleksyon i determinan pour nou deside ki nou pou fer avek nou distrik. Si nou pou kontinyen parey li ete, oubyen si nou kapab fer en sanzman e en transformasyon. Mon pa oule ki mon pti zanfan i viv dan en distrik parey, ni dan en pei parey. Mersi. Ed mwan kit sa monn pli zoli ki mon ti trouv li. Ed mwan kit sa monn pli zoli ki mon ti trouve ler mon ti vini. Pour nou kit sa monn pli zoli pour tou zanfan. Tou dimoun alekout, en bonswar. E mon remersi zot ankor enn fwa pour bann ki'n ekout nou bann mesaz, bann PPB ki nou'n pase. E nou kontinyen avek sa dernyen la ki nou pe adres zot. E nou pe vin ozordi, apre tou sa bann ledikasyon ki nou'n fer, pe vin met de trwa pwen refleksyon pour zot avan zot al vote dan eleksyon 2025. Premye keksoz ki nou ti a kontan met devan zot, se kwa ouswa ki sa bann MNA ki ozordi pe revin devan ou laport, pe demann ou pour vot pour zot, zot pou fer pour ou dan sa prosen 5 an, ki zot pa'n kapab fer ler zot parti ti o pouvwar dan bann 10 an, 15 an ki zot in fer karyer Lasanble. E pour mwan i kler, parski ou pa sipoze vin fer karyer Lasanble. En Lasanble ou vin travay pour sa distrik ki'n elekte ou. Ou vin travay fer sir pour dir tou kous lasosyete, kominote dan ou distrik i ganny touse, i ganny enpakte. Parski apre tou, ou'n antre lo tiket en distrik. Nou dan MLS, nou pe vin ek sa filozofi pour dir nou pe vin reprezant tou zabitan, irespektiv ki parti, ki kouler ou'n siporte, me ler nou ganny elekte, se nou bann kandida selman ki pou kapab inifye nou bann distrik. Nou'n tann bokou koze lo inifikasyon. Me eski nou krwar pour dir inifikasyon pou arive si nou zis met en dimoun rouz, en dimoun ver, ouswa en dimoun ble? Mon pa krwar. Nou bezwen annan bann dimoun ki kapab travay tou le de kote e fer sir pour dir distrik ki benefisye. E donk, bann pwen refleksyon ki nou le zot fer ankor, se zisteman, zour eleksyon, apre ki tou pipili in fini, apre ki rally in fini, motorcade in fini, zour dan laliny eleksyon, le 25, 26 ek 27 Septanm, remarke pour dir ou pou dan laliny ou tousel. Ou pou napa ni paviyon, ni triko, ni kap, ni okenn bann sinyo ki montre ou kouler politik. Sa zour ou'n ganny apele konman en Seselwa, ou'n ganny apele konman en sitwayen. Zis ou avek ou kart idantite ki pase sa zour. Ni ou kart membership ou parti politik ki ou reprezante, ni kart MLS ou pa pou antre avek, ni kart US, ni kart LDS. E ler ou pou dan laliny sa zour, ou pou tousel. E fer sa refleksyon, regard otour. Ni bann dimoun, zot stati dan lasosyete pa enportan. Sa ki ris, sa ki pli mizer, sa ki annan gro tit, sa ki napa tit. Me nou tou, nou annan en sel keksoz ki nou egal sa zour. Sel zour ki nou egal, se sa zour la. Nou tou sa zour nou ganny en papye vote pour cast en vot. Pa sa ki annan plis larzan pou ganny de papye, pa sa ki kriy pli for dan laplenn pou ganny de papye. Li osi, i pou annan enn parey ou menm. Alors, ler ou antre anndan laba, ou non i ganny kriye, ou ganny kriye konman en sitwayen. Ou pa ganny kriye konman en manm parti politik. Ou pa ganny kriye konman en partizan. Ou ganny kriye pour al fer ou devwar konman en patriyot. E ler ou'n ariv laba devan, ou'n ganny ou papye dan ou lanmen, fer en refleksyon avan ou cast ou vot. Retourn en pti pe an aryer e analize pour ou menm. Lekel ki'n swazir pour edik ou? Lekel ki'n koz lo drwa? Lekel ki'n koz lo responsabilite? Lekel ki'n koz lo Sesel premye? Lekel ki'n koz lo patriyotizm? En mo ki mon krwar se Mouvman Lavwa Seselwa ki'n vreman sey defini li dan tou son splander. Ler ou'n ariv dan stasyon vote, vot konman en patriyot. Donn Sesel sa ki meyer. Donn Sesel son bann meyer zanfan. Dan ou refleksyon osi, bokou mesaz in ganny pase pandan sa bann kanpanny politik. Realize ou menm kantite promes ki'n ganny fer e kantite fwa nou'n ganny promet dan lepase. Me apre ki nou'n war, keksoz i reste parey i ete. Alor, sa zour la, servi ou vot byen. Servi ou vot ki ler ou a get devan ou sa 5 an ki pe vini, ou ava dir vreman, mon'n fer mon devwar konman en Seselwa e pour Sesel. Vot pour bann meyer. Dan MLS, nou pa'n zanmen vin dir ou vot pour mwan, ouswa vot pour sa madanm akoz mon bezwen li, ouswa vot pour sa msye akoz mon bezwen li. Nou'n touzour ensiste e dir ki konman Seselwa, si nou le en meyer Sesel, nou bezwen donn Sesel son bann meyer zanfan. Pour al travay pour nou distrik, pour al travay pour nou kominote e fer bouze nou pei byenneme. Ki sak zour i ranpli ek lespwar, fyerte. I en plezir ankor enn fwa, ser, frer Seselwa, pour vin devan zot, pour nou konklir mesaz Mouvman Lavwa Seselwa pour sa eleksyon 2025. Me pa vedir lafen. I annan ankor en gro morso travay ki reste pour ou fer. Pli gro morso travay ki sa eleksyon i annan pour fer avek. E sa se met en tik dan en bwat akote en non, ou akote en parti politik, ou akote en endepandan. Se sa pli gro louvraz ki annan pour fer dan sa eleksyon. Me sa ki pli enportan, sa louvraz i demann serten egzaminasyon konsyans. E se tou ki reste ou, apre tou sa diskour ki'n ganny fer, apre tou sa parti ki'n ganny fer, se tou ki reste ou. Zis ou konsyans. Mon swe se ki ou konsyans pa sarze apre le 27 Septanm. Mon swe se ki ou konsyans i kler letan i ariv le 27 Septanm. Se ki ou'n fer meyer swa ki posib dan moman ki ou'n gannyen pour ou fer. Mon konnen i difisil. Mon konnen bokou zot, zot trakase, bokou zot, zot konfize, akoz ou'n fer en komitman avek en MNA ki'n pas kot ou petet an premye, ou'n dir ek li, mon frer, mon pou vot pour ou mwan. Me zour ou war en lot kandida ki vini ki pli meyer, ou war konmsi ou per, konmsi ou ezite. Menm ki ou konnen pour dir sa kandida i bokou pli bon pour ou distrik, menm ki ou konnen sa kandida pe donn ou en meyer opsyon pour ou distrik, zis akoz kouler politik ou pou dir li non. Zis akoz i pa reprezant sa parti ki ou ou'n vot pour dan Legzekitiv, ou pou dir sa kandida Lasanble Nasyonal, non. Mon krwar sa i pou en gro fot. I pou en gro fot ki pou pran nou ankor 5 an pour nou al repare. Demann ou lekor sa kestyon. Eski ou ankor annan dan ou kouraz pour esper ankor 5 an pour ou kapab ganny bann kandida ki nou'n prezant devan ou dan mouvman Lavwa Seselwa? Eski ou pou kapab esper ankor 5 an pour ou ganny sa quality ki nou'n prezant avek ou dan sa enn eleksyon? Mon swe pour nou ser frer Seselwa, annou les sa eleksyon 2025 vin en konmansman lanmor politik partizan. Annou fer ki 2025 i ava en konmansman kot nou elimin politik partizan dan nou pei. Mouvman Lavwa Seselwa in ganny etabli lo en fondasyon. Lo en fondasyon ki tou Seselwa i egal. Tou Seselwa i devret annan menm sans. Tou Seselwa dan son distrik i devret ganny en reprezantasyon egal. Ser frer zabitan nou bann distrik dan Sesel, zis mouvman Lavwa Seselwa ki kapab koz koumsa. Zis mouvman Lavwa Seselwa ki kapab vin devan ou e dir nou pe prezant ou en MNA ki pou war tou zabitan egal. Rezon i senp, se ki nou napa en lanbisyon Legzekitif. Nou'n prezant zot kandida dan set distrik: Grand Anse Mahé, Mont Buxton, Anse Etoile, English River, Beau Vallon, Baie Ste Anne Praslin, Anse Royale. Set distrik, i pa bokou sa. Nou pa pe ni fer en demann ekstrenm avek ou. Nou pe zis dir ou prezerv pouvwar ki apartyen pour ou. E sel fason pour ou prezerv pouvwar ki apartyen pour ou, se pour asire ki Lasanble Nasyonal pa dan kontrol Legzekitif. Legzekitif, nou bezwen fer en refleksyon profon la. Legzekitif, letan ou vot pour sa prezidan, i nomin li en kabinet. Son kabinet, i distribye pouvwar ki prezidan i annan antre zot. Pouvwar lo tou ladministrasyon piblik. Nou osi donn li pouvwar lo militer nou pei. Nou donn li pouvwar lo tou bann lotorite pei. Nou donn li osi pouvwar pour apwent ziz. Nou donn li pouvwar lo ki i deside, kwa ki met dan bidze. Sel pouvwar ki i napa, se pour aprouv lalwa. Se pour aprouv bidze. Se pouvwar oversight. Frer, ser Seselwa, mon pa konnen ki mannyer mon pou kapab eksplik zot sa pli byen. Se si ou annan ou lakour, ou lakour, ou annan ou de set lakle. Eski ou pran tou le de set lakle, ou met dan lanmen ou zanfan? Oubyen ou gard en per avek ou, ki si i fer son bann malapropo, ou annan drwa lock ou laport? Me si ou pran tou le de set lakle, ou donn sa zanfan, ou riske war ou ganny met deor dan ou prop lakaz. Ser, frer, zabitan nou pei, nou'n fer sa fot pandan plis ki 40 an, kot nou'n vot Legzekitif e nou'n donn mazorite. 2016, nou ti fer en pti demi tour. Me malerezman, 2016, nou ozordi nou konpran 2025, letan nou'n pas 2020, nou'n arive konpran pour dir sa lanbisyon 2016, i pa ti avek en bon lentansyon. Ti zis pour vin o pouvwar, parey nou dir, parey zot in dir, pour run border, e nou'n war lenpak ki sa in annan. Me 2025, nou'n prezant ou en lekip atraver MLS. Mouvman Lavwa Seselwa i vin avek en lapros, en lapros onnet, en lapros pour prezant ou avek en opsyon, en opsyon ki non konpromize, en opsyon kot nou pa'n menm met en kandida prezidansyel pour prouv avek ou pep Seselwa ki ler ou pou vot pour sa mouvman, ki son bann kandida dan sa bann set distrik kot nou'n mansyonn ou, ou garanti ki ou vot i pou reste pour ou. Nou pa anvi ou perdi kontrol ankor enn fwa pour 5 an ou Lasanble Nasyonal. Nou anvi ki ou gard kontrol Lasanble Nasyonal dan ou lanmen. Nou dir, annou repran nou pei. Annou repran nou pei. Ki mannyer nou repran nou pei? Ki mannyer ou fer pour repran ou pei? Kan Legzekitif, letan ou donn li son vot, i pour li. I fer mannyer li anvi, i apwent sa ki li anvi. Sel fason pour nou repran nou pei, se pour vot pour bann kandida dan Lasanble Nasyonal ki Prezidan Larepiblik, pe enport ki vin dan sa sez, i pou napa kontrol lo la. Se lafason ki ou pran ou pei. Kot ou vot pour bann kandida Lasanble Nasyonal ki ou, ser frer Seselwa, ou pou annan sa kontrol lo la. Se sa ki apel pran kontrol ou pei. Me ler ou pran ou vot e ou donn Legzekitif, e ou pran menm parti ki dan Legzekitif e ou donn ou vot, la ou'n fer pli pir ki sa bann dimoun in fer dan sa 5 an, olye ki vann nou pei, vann isi, vann laba. La ou menm ou, ou pran ou prop vot e ou vann ou lekor avek Legzekitif. Nou pa anvi ou vann ou lekor avek Legzekitif ankor enn fwa. Mon pa krwar ki ou ankor annan 5 an pour ou espere, pour ou dir, ma fot, ma fot, ma tre grann fot. Napa ankor letan. Si nou fer sa fot la ankor enn fwa, i riske tro tar. Ou annan en sans la. Sa set distrik kot nou met bann kandida, mon le ou reflesir en keksoz. Parski i annan 19 distrik ki reste dan nou pei kot nou pa'n met en kandida. E zot ti a swete annan sa loportinite. Alor ou, sa set distrik, e la mon repete, Anse Royale, Anse Etoile, Beau Vallon, Baie Ste Anne Praslin, Mont Buxton, Grand Anse Mahé, English River. Ou'n ganny ou en loportinite dor. En loportinite dor pour ou anmenn en balans dan Lasanble. Pa mank sa sans. Pa mank sa sans pour donn Sesel, premye fwa, en trwazyenm lafors dan Lasanble Nasyonal pour balans Lasanble e fer sir ki pouvwar, desizyon final i reste dan ou lanmen. Pa mank sa sans, pep Seselwa. Pour dir vreman nou'n ganny ase avek politik partizan. Pa mank sa sans pour donn Sesel son meyer sans pour en Lasanble Nasyonal enparsyal le 27 Septanm 2025. Dernyerman, Mont Buxton, mwan mon'n koz ek zot, mon'n prezant zot mon kandidatir. Mon pa'n fer nanryen ekstraordiner, ofer en kart, penn li, met mon non lo la, met non lezot dimoun, pour mon montre pour dir mon'n fer gro, gro travay dan Mont Buxton. Mon pa'n montre ou gro portre kot mon zwenn avek bann gran, gran dimoun dan lemonn, pour mon demontre pour dir mwan ki konn travay Lasanble Nasyonal. Sa ki mon'n prezant ou, se mon lonnekte, mon'n prezant ou mon kouraz, sa ledikasyon ki mon'n posede, ki ou, ou'n permet mwan kapab annan, mon'n prezant ou mon senplisite konman en zabitan pour debout pour ou e reprezant ou, me pa en parti politik. Ser, frer Seselwa, kit li lanmenm, i pa devret en zafer otomatik. Nou'n war kantite larogans ki'n pase dan nou Lasanble Nasyonal. Nou'n war bann parol ki'n ganny prononse, ki enn ler i fer ou kanmi, menm pour idantifye ou lekor avek sa bann dimoun. Annou pa fer sa fot. Annou pa repet listwar. Parey nou pa anvi repet listwar ki'n pase 43 an pase, mon senserman pa anvi repet listwar ki'n pase 5 an pase. Mon pa anvi repet listwar en Lasanble Nasyonal ki menas souvrennte nou pep. Mwan mon dir zot, wi, nou swe se ki ti ava elekte nou bann kandida. Me mon pa la pour mon vin dikte ou. Sa ki mon kapab dir ou, se obzerv tou sa ki nou'n dir. Egzamin ou konsyans e fer le meyer swa pour Sesel. E la mon pou pret parol Msye Faure, ki toultan dir, Sesel i pli gran ki nou tou. Si vreman nou krwar ki Sesel i pli gran ki nou tou, alor annou donn Sesel son meyer zanfan pour 2025 e pour sa 5 an ki vini, pour defann drwa, ou drwa, e pour defann souvrennte nou pep. Mersi pour ekoute, e mon swet zot tou bonn sans, ki Bondye beni nou pei Sesel. Devan mon pep, devan lesyel, premye Sesel, touzour Sesel. Sa ti en progranm politik an preparasyon pour eleksyon Lasanble Nasyonal, progranm ti an faver MLS. Zot ti pe swiv premye dan en seri de progranm an faver bann parti politik e kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Bann lopinyon ki'n eksprimen dan tou progranm i lopinyon sa parti politik oubyen sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Nou pou kontinyen demen avek ankor progranm an faver lezot parti politik ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal.